Enkontru Joven Internasionál sei to'o iha Timor-Leste iha loron 23 fulan Agostu tinan ne'e. Informasaun ne'e hato'o husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, ba jornalista sira, hafoin partisipa despedida estudante Departamentu Medisina husi Universidade Katólika Timorense iha salaun UCT Balide, Dili, tersa-feira ne'e. Arsebispu Metropolitana Dili ne'e afirma, Krús Joven Internasionál sei mai vizita Timor-Leste iha fulan Agostu tinan ne'e nia laran. Nune'e iha tempu badak Komisaun Juventude Internasionál Katólika sei fó sai programa ida-ne'e katak, ho vizaun Krús Joven mai Timor-Leste, bele hametin liután fiar katólika nian iha rai-laran. Joven sei mai iha Agostu laran. Duni sei mai iha Agostu, depois sei fó sai husi sira parte Konferénsia Episkopál, husi Komisaun Juventude Nasionál Katóliku, sira sei fó sai programa ida-ne'e, katak vizita Krús Joven Internasionál ne'e sei mai iha dia 23 de setembro, Agostu, to'o dia 20, to'o dia 30 de agosto. I mai husi Taiwan, to'o mai iha Dili, i depois tanba iha mós Krús Joven iha Bobonaro, entaun sei bá liu Bobonaro. Hela de'it kalan rua iha katedrál, kalan ida to'o, kalan ida fila. Ba ita Dili, Baucau sira-ne'e, ita joven sira ne'ebé tuir ona Krús Joven, ita bá aproveita wainhira Krús Internasionál ne'e iha, krús ida-ne'e mak sei lori ba iha Koreia atu selebra Loron Mundiál Juventude ne'ebé sei halo iha 2027 iha Koreia do Sul. I agora ida-ne'e dalan ida preparasaun ba krús. Mais ou menus, oinsá preparasaun ba kooperasaun ho governu? Ida-ne'e, Komisaun Nasionál Juventude Katólika, ha'u orienta ona sira atu aproxima ba iha parte kompetente sira atu oinsá iha preparativu sira. Portantu, Juventude Internasionál Katóliku fó sai ona programa ida-ne'e katak, Krús Joven Internasionál sei to'o mai Timor-Leste iha loron 23 fulan Agostu tinan ne'e. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.